Welcome to Xhosa Predictors. As usually, I'm Dr. Class. I'm in Kenilworth. And ndivakashele khona today. Sihambele into team yethi Benfica sihambele yona namhlanje, yabo. So sizoxoxa ngayo apha eKenilworth, yabona. Yeah, sine team ekuthiwa iBenfica. Uba umntana wakho ufuna ukudlala ibhola, please contact us, yabo. We're moving. Wena mzali useKrugerfontein, umntana wakho mdedele adlala ibhola, mdedele adlala ibhola. Because the main reason abantwana babeze isikoli lanto ufumaniseka wena mzali umntana wakho awufuni adlala ibhola. Ndihamba noMira, umphathi weteam yethu. Uyanqunga, the man who's behind the scene wenza izinto zenzeke. Indoda engekhoyo nguDr Maqolo akekho namhlanje. Sihambele iBenfica. Siyakhula, iteam yethu iyakhula kakhulu. Because next year sifuna uyibone ibheka phambili ngaphaya, sibone idlala ku-regional. Mhlambe kulanyaka sibone idlala ku-Castle, because we are willing even to buy status so that we can grow in football. Sithatha abantwana sibabona abantwana bedlala uMotsepe League, yabona. That is our vision. Ithebe lapho Dr. Class sharp.